Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli hoiyóre. Yar baade yián tó añí tin sair gán voice message ainniya. Yar age onora fúinno no fúinno fari, ar no fúno dile fúno. E voice message e sairó gán fúliyóre ekkán hotá hoitám mone hoódde mor báiyain. Añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoóde. Aib no goijjó, aibor hotá, aib óileyo ehón añárattú hálotor uore hoó forer. Suror fun hoóde dhahaite maijjé. Auzubillahi minash shaitan, Allah maf gorok. Suror fun dhahaite maijjé. Arekkán hoóde sure sure hálato bái. Sure sure hálato bái. Sure sure hálato bái, báki zettór maze no bonibo, ekzonor aib ekzone zahir gorí di félaibo. Hotá buzón né, borato zettór maze no bone, iya sóiyi gán zahir giyói. Te murubbi zin hotá hoiye, beci cúndor, beci bála hotá, beci behétor hotá, koumor beci bála de hotá. Háleke e mozin hono ítara goribo de yián no. Iín ítara kúfiya hotá ya. Kúfiya hotá iín koume no zainto ya. Zainle yó koume hákikotore endilla kiliyar gorí no zainto. Iín kiliyar gorí kiyólla zanai diyé de. Ítarar bútore, yar age hoilam de, báki no boni hoiyóre, zettór maze tarár bútore anbon ói giyé goi, hotá sóiyi gán zahir ói giyé de. Háleke ibá hoódde hotá hín, yar bout age ze tarík óloti ARU boinne, ARU DG sáb mori giyé goi, Daktor Wakiruddin sáb, Allah ibáre jonnot nosib gorok. Guná hotá Allah maf gorí douk, baki ziín goijjé koumor loi hín hísab kitab óibo, hín Allah monti híba zuwab dibo. Hín loi hono añárar loi baza nai, añí kiyá no zair. Háleke yáloti koume buzí faijjé de, ARU hoóde ibá koumor hono ekkán bála, ekkán koumor ekkán solution, bála ekkán result no aibó de, héndilla tonzim ibá ói no fare, honodin no óiyo, no óibo mumkin koumor háir. Yián koume buzí fariyóre, koumor ham koume gorédde. ARU hoóde ibáre 57 dóulaiya OIC torfóttu de asé banai diyé de ekkán moksod asé. Koum ibá, e Buddhist ókkole beci deri óite Rohingya koum hoóde ibáre de asé genocide gorí aiyér, slow genocide hoóde ibá duniyaiye tán no fán, koume koum fúrai zagói. Bana harile marile genocide no, ancto uán sifot asé, aiccí Allah asé genocide or maze. Elomor inde mari don, biya cádir inde pabondi lagon, ek zagattu ar ek zagat zaito no don, bahár kulle mari nile decor bútore goilto no don, karon baron, in bekkún genocide or bútore. Elom boitto no don. Tóile koum ibáre Buddhist ókkole elom boitto no de, enti mari diye, enti yó genocide goijje. Elom boitto zettór maze di no fare, ze koumottú elom nai, hín goru sólot dile ói zagói koum in. Goru sólottú aró bottor ói zagói de, dehó de hálot. Tóile koume yián, koumor hálot ín bura hálot duniyaiye zani fari. 57 dóulaiye de asé, e Rohingya koumore de asé uggúa ARU buli hoiyóre uggúa tonzim banai diyé, zibá loiyóre koumore ettefak di unity gorí. Ze duggún koumor party ókkol de asé horhora bát dilla zora zora asé ya. Hín sotor uore asé de no ni, hín zar zar ham saite no gorí, bekkúnore ek platform ore aniyóre de asé hotábattá hoi, endilla ettefak unity óiyore koumor mosola anore hál goríbolla buli 57 dóulaiye ARU hoóde ibá banai diyé de. Háleke íba ye ki goijjé no goró, hín ta ainor dilla saf, añí kiyá no zair. Akérottí de asé, ARU re de asé, hodún maincé kúb gorí. Bála manúic nai de no, bála manúic asé ere bútore. ARU r bútore bála manúic asé. Hás gorí añárar dec zanar maze táki yiáno to asé bála manúic. Lekin bála manúic hín atar maze ham nai. Fondar ítara aiccé lage. Fondar ítara aiccé. Lekin ítarare, ítara ki hoóde, ehón to asé tará, añárar decor maze kurar baga asé duwa. Kurar baga dóille endilla bahár kulle lotkai aijjé, ere bútore goilto no de. Buijjó né? Ítarar ere hono hotá no sole. Inore kúb gorí felaiyé, ki hoiyum ar nam no loi de, fitna óibo, añí nam no hoiyum, onora dehór. Inore kúb gorí ere de asé, ítara ARU re loiyóre faida gorédde, koumor faida no. Hotá buijjó né? Noóile uggúa endilla uggúa okto óiba, koumor uore hondilla borbadi. Bar bar endilla thaime thaime koumore genocide gorédde, military félaiyo, Mog bagiye félaiyo, ze fate koumore genocide gorédde, endilla uggúa bura hálot koumor. Endilla okto tuddá, ítarattú ki gorá foitto? Ítara gorér ki? Sur gorí sur gorí aiyóre de asé Saudi Arab maze mela háito aiyé de né? Íba ARU hoóde íba Saudi Arab maze mela háito banaiyé de né? Amerikattú, Yuropottú aiyóre ere mela háibolla íba giya banaiyé de né? POV háibolla banaiyé de né íba? Náki Rohingya koumor de asé Hókolla buli ham gorí loi banai de ekkán hoó sai, ó fura Rohingya koum ókkol. Ekkán insáf gorí hotá hoó sai. Te sur gorí sur gorí aiyé de asé, eçé Saudi Arab maze bori boi boi. Sur gorí aiyé de eçé de asé, gom manúic Saudi Arab maze, zin hókolla Islam ham goré de hoto manúic asé, alem ulama ókkol asé, ítara loi ítara no boiye. Dhakait ókkol, sur ókkol zin de asé, zouro bani fela de hindilla dhaktor maktor hoto nam bai diya. Hon iskulot foijje, hon university maze foriyóre digiri fai dhaktori loi de hon ekkán giya uddá nai, atta fata uddá nai. Híin de asé dhaktor buli hoi de asé, zouro bani mouro bani fela de asé, dhaktor de asé lokop faire. Híine koumolla bála ham gorí no fai. Híine koumolla honodin bála ham goríbo de. Toi añí lamba no zani, hotá bicí hoile de asé golot zar gorí añí keno zai né. Ó fura Rohingya koum ókkol, akéri yián hoiyum de, fura Rohingya koum ottu de asé, báfi sinti ore ham ziyán gorá foré, Allah de Allah nobi hoi de yián or uore aiyóre, añárattu juddojuhad gorá sára, self defense gorá sára, eçé koumor hók no aibó, koumore goijjé de zulumor bodola loi no faribó bazi ókkol. Iíne koumor háir honodin no goríbo. Arekkán hotá, zibá moidanor maze asé hókor jomaatore terrorist toraibolla buli cúruttu lóti akéri foijjonto kucíc hone goijjé de hóbor né? E tonzim ibá. Tonzim ibá goijjé de. Iín document sobut asé bekkún. 45 right loi de miliyóre de asé, Thailand naki Malaysia maze gobori goijjé de foila cúrur maze. Buijjó né? Ebbar direct Ataullar de asé terrorist list maze thoraibolla. Hín duniyai goijjé de no, itarar kucíc zoriya. ARU sirif híballa banai banai. Añí dekí de bana ARU ibá boinné de sirif moidanor maze asé de hókor jomaatore toba goríbolla, ibár ham yián bana, ar kiccú nai. Document dehó, ona sobut dehá hoile de asé zero point or intu lóti aijja foijjonto sób. Mog bagi loi mila zero point or maze itarare mara, decor bútore goli de asé Ataullar mara. Itara ham hín bade oinno ekkán, hono ekkán noóile táile onora goille dehó. Onora dehá bile dehó. Yián koumolla bála goijjé añí dehó sai. Añí dekí de ekkán no. Sirif koume zonno banaiye, hók ar halali sañte koume buzí fariyóre, koumottú hátiyar dujjé dukot, mani mozbut uggúa tonzim sára de asé koumor mosola hál no óibo de yián dekí koume zonno banaiye, híbare toba de borbad goríbar moksod tarár. Onora añí sobut dehái faijjum, dehór onora nize bazi. Zero point or intu lóti cúru gorí só. Mog bagi ókkolor modot diyar intu cúru gorí só. Eçé WhatsApp group, social media maze asé, Mog bagi loi milo, hoile dhikala dedde Mog bagi dalal ókkol, híin loi só. Mile saile, itarar ham bana ekkán. Hókor jomaatore toba goron, Rohingya koumore toba de borbad goron. Rohingya koumor hók hola no. Lamba no hoine mogori zane bái, fura koume zano, bazi ókkol koumottú ki gorá foré hoóde yián. ARU hoóde ibar acá no goijjó bilkul. Kiyólla ARU maze gom manúic accíl, híinore itara dam no de. Ítara loi mili zuli zodi ham goittó wokte maze koumor ekkán hokkán hál, hokkán solution neilto. Lekin ítara goró yián no. Buijjó né? Iín dhahái. Mor muhtaram murobbi hozorot ól, añí fottíek hamor maze eteraf gorí, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. E gurufor maze zedún ulamaye keram ól asó, onora Rohingya koumolla beca beci juhud goijjó de, goró de, kabel solaiyatolla manúic ókkol. Rohingya koumor hár hamor maze onorattú hók asé, fottíek forum maze malumat táibolla. Ehón añárar hálot hondilla soledde. Arkanor bútore Bangladec, bibinno duniyair maze onorattú yián mokfi no. Onora bála gorí zano, onora sinta de fikiror maze asó de añí hoi fari. Eén ottór maze Amerikati DG Wok Rozauddin sáb Saudi Arobor dourar maze aiccé. Híbar ziín mimbor ókkol asé, RCC r mimbor ókkol, fottíek party ti uggúa uggúa híbar fúañti ham gorédde manúic ókkol asé. Hítara híbar loiyóre miliyóre ziín koumor fáisala de, koumor de asé borbadir fáisala loór, híinor maze añí naraz. Añí fottíek zonor hañsé telifón gorí, DG baade, fottíek zonor hañsé manúic híinor nam hoó buli hoiyúm. Añí zon zon telifón goijjí, Allar kosóm, zon zon telifón gorí hoiyé de, DG aiccé. DG re Saudi Arobor maze kissú ayan añárar koumor mufokkir ókkol asé, hítarar loi boiyóre OIC zaibar age kissú mocuwara goittó hoó, en hoiyóre añí bibinno zagar maze hotábattára iín di. Lekin honikka añár hotá fúni baade honikka añáre juab no de. Húde DG Rozauddin, híte goto hali ekkán mela gil, añárar uggúa Rohingyar melat. Toi tattí mela zonottún aró eén októr maze koumor hálot hondilla dorbodor soledde hálotor maze, endilla hálotor maze Rohingya koumor uore soledde hálotor maze melattún aró Melattún aró talla bicí munaseb accíl de Saudi Arob, yián añárar muhsin dec. Saudi Arob maze uggúa añárar community, bicí dhoóñr uggúa community asé. Saudi Arob maze añárar koumor de asé bála buz zane de híbira asé de, hatta ke ARU muasses founder member de Saudi Arob maze asé. Híbaye Saudi Arobor maincóre boóiyoró kessú mocora loiyoró OIC re ki mocora dibo de, hé hotagán híbar hanor maze añára golai no fari. Híbar manúic ókkol, híbar dalal ókkol, híbaye zin añcco nowa dalal banaiyé. Halake híbare banaiyé de añára, híbar báiyore banaiyé de añára. Añára ARU r asas member, añárar party ARU r de asé asas member. Añára héçe representative no goríri, añára héçe hotábattára no hoórir, mogor híbare e dalal ókkole, íin aññí nam hoiyúm báiyain ókkol. Onorá no matitán no táikko. Ó Ruáingar koum ól, Ruáingar mufokkir ókkol, wallá billá Allaye dóribo onoráre. Manúic iínoré Bormar de Mogore maribár age manúic iínoré age duniyaittú hótom goró. Ziíne añárar koumor mosolaré borbadir torot loizar. Ziíne añárar mosolaré aññí engorí hóbor hoiyí de. DG sáfore loi, Saudi Arobor sótar maze kessú murobbi ókkol loiyóre, Mokka Jiddattí manúic loiyóre boóiyoró, OIC re añárar solution, añárar hólor kessú mocora do. Honókkan hotá no fúne, e DG sáf ibáye no fúne, DG r ziín tabbe ókkol asé, DG re ziíne handle gorér, DG re ziíne giyar der, DG re loi ziíne thiañ hamar, Ruáingar hún beser, Ruáingare borbadit félai der, ítararé hoiyí de aññí, ó báiyain ól, tuáñra de DG ye gaga mosola hól goríbar de héttor, Ruáingar mosola héttor nái, Ruáingar mosola bicí dhoóñr ói giyé goi, Allar waste uggúa boiyó. Fura duniyair mazé Ruáingalla báfedde híinoré beggín dola gorí no faríri, hítararé ekkán mazé aní no faríri, halake añárar manúic ókkol fura duniyait boi boiyóre mukélesona sinta gorédde, báfedde, hañdedde manúic ókkol asé, kabil manúic ókkol asé. Lekin hom az hom Saudi Arobor mazé bála zagar mazé aiccé de héçe. Saudi Arobor de kessú ulamaye keram ókkol, mufokkir ókkol, añárar de asé collective leader ókkol asé de hítarar loi uggúa program goríyoró ekkená gorí añárar mosola iín báfona hoiyé far, honíkka añáre juab no de. Ódode agor DG re zendilla de asé, hendilla de asé misguide goríyoró, hendilla de asé golot estemal goríyoró, foicá gorí hamai fare no fare, koumoré dorbodor goijjé, yar DG ibáre loiyóre, itará sóuwa manúic, háñtto manúic, aññí nam hoiyúm manúic iín, aññí zon zon siní manúic iínoré fordan fordan zani, halake aññí foóilar bútore, aññí minal awwalin, ARU banaiyí de 2011 tó, 2013 tó, aññí de asé fúañti accílam de, añár faáthi yó asé éçe, register goijjá faáthi yó asé, lekin afsús, yián afsús, aziya de asé ziín RCC r member kualar, RCC r member kualar híin ókkolé añár hotágan no fúne. Halake añárar mosola endilla óiye de, añárattí de asé ehón fan biyarittí de mocora loibar októ, añárattí ehón uggúa de asé simitor muallemottú mocora loibar októ, añárar koumor mosola hoóñikka zaibo de híanolla buli gorí zon zon mocora dibar októ maze hítara de asé añáre juab dedde, DG sábottú becá becí miting hodiba bicí mocgul, OIC r mazé tin sair miting asé. Aññí hoiddé bái OIC r mazé bái miting or mazé ki hoibó de? Híbaye tuáñra sózon miliyóre zindigi bór hoói aiccó de OIC r mazé honó ham no. Tuáñra rata kura, kuñri kura hoñtte bakkar hoódde, rata kura loóna bakkar íbolla héen hoódde hoiyé aññí. Hétolla mor báiyain ulamaye keram ól, becá becí afsús, becá becí afsús e manúic iín, ziíne e Rozauddin sáb, DG sáb ibáre golot polosir loi zaiyóre, golot fosim mazé sáñt diyóre, Rohingya koumor hún loiyóre kélar, e manúic iínoré beggíne siniyóre, fura duniyar muúntu manúic iínoré, bolke OIC r maze manúic iínolla buli gorí tuáñra lekáleki goró, duniyar hañsé lekáleki goró, iín Bormar hókumot ar de Mogor de asé conspiracy goríya, iín Rohingyar mosola hól goríya no. Báiyain ól, añár hotá golot óile, aññí hoóidde yián zodi atikká zodi honókkan kanun hélaf óile onorá maf gorí diyó. Kiyólla? Eén ottór maze, eén musibotor ottór maze, tuáñre Allaye Saudi Arobor dourar maze ziyarar moto ainné, tuáñr ICC ar de tuáñr FICC in cúro. Saudi Arobor maze endilla hodún manúic asé, Allar bonda ól asé, Rohingya koumor bútore. Hítarar loi tuñí uggúa boi kiyá no faror? Hítarar loi dola kiyá no faror? Héndilla Bangladecór maze tuñí zaiyóre, Bangladecór maze ziín añárar intellectual ókkol asé, Malaysiar maze asé, Japanor maze asé, hítarar loi tuñí mili kiyá no faror? Ó DG sáb, tuáñttú keén óiye de? Hétolla buli gorí báiyain ól, Allar waste, onorá añár hotá iín fúni ekká juab diyó. Aññí hoóidde hotá ki golot hoóir, naki sóiyi hoóir?